Doktor Fútból í beinni frá húsi fótboltans á Íslandi. Doktor Fútból með ný blóm hérna frá Blómatorginu í Vesturbænum, elsta og virtasta blómabúð landsins. Bullish, komið hérna inn og náiði í blómin. Þetta færðan mér í morgun. Ég kann honum bestu þakkir fyrir. Geggjaðir gestir hér í dag, Gunnar Birgisson og Jón Jónsson, hinn eini sanni sem var að halda rísa konuddagstónleika og þess vegna fekk ég hann hérna á bóndadaginn. Jón, ég með gjöf þann dagir, hérna smá lítinn gjafapakka, líka fyrir þig. Já. Það svoleiðis. Og Jón, af því að ég veit að sonuðinn, hann heldur með Liverpool. Ég hér með... Þetta já, þú fyrst. Þú ert Grindjáni. Yes! Já, við erum Grindjáni. Algjörlega, sko. Þú ert Grindjáni. Þetta trillt, sko. Bara sjátt á Grindavík alvegni, sko. Karamellur fyrir þig. Subway. Smá nokkoglaðningur. Þetta grínast. Og sástu líka boltan? Já, golfboltan. Golfbolti. Golvik. Veistu hvað, ég fór oft bara í aðdraganda jóla að Grindavík að keyra út jólagjafir fyrir pappa, sko. Hann var saltkaup og þarna voru menn að kaupa salt, sko. Ég vissi að þú væri Grindjáni. Já. Þetta handa stráknuðinum. Þetta frá Mazda Tax. Team Set Limited Edition Liverpool. Já. Svo viltu Mazda Tax gefa þér líka stráknum. Þið getur opnað saman hérna. Þannig að þið getur opnað hérna smá dæmi saman. Sá verður hrókur alls fagnað þess að hann kemur heim á eftir maður. Þetta ekki að grínast. Svo ætla ég að lesa fyrir það eftir úr bókinni Lífið er kynlíf. Því að það skiptir máli að búum heima á sér. Hvernig byrjuðust til stemningur og annars líkt. Tjekkum á þessari bók saman eftir. Til já. Það grínast. Þú ert úr af Nesinu? Já, kem ég af Nesinu. Þess að ég er náttúrulega alveg upp í Hafnarfirði og er haffyringur í húa ára en bý út á Seltjarnarnesi. Ég veit það. Það var sárt. Það er ekki þorrablót á Seltjarnarnesi, greið Jói í Múlakaffi. Þorra kóngurinn. Þetta er svona svipað eins og væri ekki Oktoberfest í munn hérna. Já. Algjörlega. Þetta er auðvitað sjokk, bæði fyrir hann og auðvitað bara bæjarfélagi heild, sko. Já. En það var ómikill kostnaður. Það var ómikill kostnaður, eðlilega, það er ekki til peningar á Nesinu, þannig að menn þurfa að draga saman seglin. Þessi vextir eru farnir að bíta og Jói Múlakaffi algjörlega kallgreið. Heyrðu, áfram með smjörinn, Doktor Fútból er með fitnessport. Testabústirinn er þar og þú veist, menn verða að gefa hann alveg 70 sör í kvöld. Það er bóndadagurinn, þetta er ykkar dagur, þetta er ykkar stund. Þetta er minn staður, þetta er mín stund, segið þið í kvöld. Fitnessport sér að testabústa menn, allir yfir 35 eða neglaðu sig. Vá, hversu geggja var líka þegar hann tók þetta í COVID-sprautunum, stóðu upp. Þetta er okkar staður. Okkar stund. Já. Það var svona gæsa hóða moment. Það var gæsa. Og svo bara, svo komu hjúkundar inn með vagnana. Ég fekk smá hérna. Gæsari. Já, gæsari. Herðu, og fitnessport, það er svo að vera á vaktinni. Domino's Pizza er á flegiferð núna með Idol tilbúðið góða. Who knows? Who knows? Who knows? Domino's. Getur nota þennan eða vilt, en þú veist hver veit, skilur ég. Já, Domino's, who knows? Já, who knows Domino's. Það skilur ég. Já. En þetta er langsótt, sorry. Shit, þú er búin að hugsa þetta allt saman. Nei. Herri, sko í Bretlandi sér Domino. Það er svona trending í Bretlandi. Spennandi. Þeir eru flott í Bretlandi. Bretin er alltaf flottur. Já. Ég er að fá einhverja fréttir hérna, einhverja stórfréttir í hús akkurat núna. Ertu búin að fara í alla styrstaraðal á... Heyrðu. Vá, við verðum bara að hætta hérna í styrkjum. Tjekkland bifreiðaskoðun, hefur góðan Tjekklands. Já. Þú líka? Ég hef keft í Tjekklandi. Heyrðu. Liberec. Liverpool manager Jürgen Klopp announced decision to step down as manager at the end of the season. Þetta var bara að gerast akkurat núna. Já. Við vorum að byrja að taka upp og þetta er bara allir með þetta. Hann hefur ákveðið að hætta í lok tímabilsins Jürgen Klopp. Nei? Jú. What? Þetta er, ég er að segja það. Já, ég trúi þér alveg, þetta er galið svo. Þetta er að hans beðni. Já. Sko, wow. Ég bjóst ekki við þessu þegar að við byrjuðum. Nei. Ég ætla aðeins að leyfa þættinum að rúlla áfram. Við ræðum síðan auðvitað meira þennan óvænta að hann sé farin óvænt sko. Would you like to tell them what that is? Yeah, I have to.
Hér Klopp. I will leave the club at the end of the season. I can understand that it's a shock for a lot of people in this moment when you hear it the first time, but obviously I can explain it, or at least try to explain it, and I love absolutely everything about this club. I love everything about the city. I love everything about our supporters. I love the team, love the staff, love everything. That I still take this decision probably will, or shows you that I'm convinced it's the one I have to take. It is that I'm, how can I say that I'm running out of energy. I have no problem now. Obviously, I think I know it already for longer, that I will have to announce that at one point. But I'm absolutely fine now. But I know that I cannot do the job again and again and again and again. And after all the years we had together, and after all the time we spent together, and after all the things we went through together, the respect grew for you, the love grew for you, and the least thing I owe you is the truth. And that's the truth. Aldi, Jürgen Klopp hættur eftir þetta tímabil, við svo ræðum það meira á eftir, stórar fréttir. Ég fekk bara skilabóð þetta Klopp hættur, ég bara, ok, tölvutek, aldrei, mig veg. Minni á að loksins þetta fór gamer að headphone, tek veg kóðinn góði og undir, þetta eini kóðinn sem að færi þér alvöru gamer að dæmið á besta verðinu, gleðilegt nýtt græju ár by the way. Já, takk, kærlega fyrir það. Strákar, Einar Þorsteinsson fyrsti borgarstjórinn sem á feril á KSI.is. Wow. Hann eini borgarstjórinn í sögunni sem hefur spilað í þessum topp 3 deildum á Íslandi, The Elite 3. Wow. Hann reynda að spila bara í C-deild. Kallaði þetta The Elite 3? Elite 3, já. Heyrði, við verum að jafna okkur á þessu, með hvað liði spilaðan? Einar Þorsteinsson. HK. Hárrétt. Wow. Ég meina, er ekki pappans bara founder of HK eða eitthvað? Eða var formaður HK í 100 ára eða eitthvað? Jú, það hárrétt. Denni, pappans. Var Davíð Oddsson ekkert að spila? Nei, hann var ekkert að spila. Þó hann sé með svona hár sem ætti að vera inn á vellinum. Svona Valderrama-lúkið, sko. Svona íslenski Carlos Valderrama. Já. Heldur betur. Ég sé að Jón Jónsson svolítið að jafna sig á þessum Klopp-fréttum. Já, þú veist, ég ætla ekkert að þykjast, ég ekkert ykkur svona, ég horf ekkert á alla Liverpool-leiki og bara eitthvað, en þetta samtalið svakalegt, sko. Já, ég meina, þetta rísa fréttir. Þetta alveg bara, maður held þetta væri eitthvað svona, eitthvað svona Ferguson dæmi hjá honum, bara eitthvað alveg bara endalaust, sko. En já, þetta svona, en þú veist, maður getur samt ekki ímyndið segja hvernig þetta þú ert örugglega 20 tíma á dag, alltaf bara eitthvað hann verðist bara að vera fyrir eitthvað svona drenaður, kallinn. Já, hann bara sagði bara að vera búin með orkuna sína, við vitum meira þegar líður á þáttinn. Jón Jónsson auðvitað glerharður Liverpool-maður. Jón, þú ert með konundagstónleikana á næstu mánuði. Já, passar. Og það mikið af köllum sem hlustu á Doktor.fútbol. Heldur betur. Og við ætlum að bjóða þeim afslátt á tix.is á tónleikana þína í Háskóla Bíó og konudaginn sjálfum, 20% afslátt. Já. Hann einmitt, þessir tónleikar þínir, þeir eru eftir úrslitaleik Chelsea og Liverpool í deildabikarnum. Pældi. Sáleikur verður klukkan 3, þú klukkan 8 kvöld. Þetta er allt saman útpælt, sko. Þetta nefnilega, já. Þetta er svakalig stund. Þá líka, pældi, við búin að græja miðan, jafnvel búin að græja borð einhvers staðar. Þá horfur bara hann að leiki róleitunum, skilur þá hann sé konudagurinn, skilur svo ertu bara, hei, svo erum við að fara eftir mástu, skilur, það er ekkert vesen. Ég að spáði samt að hefna mín og fara á þessu tónleika með félögum mínum, veistu af hverju? Þegar að æskæðistónleikarnir voru, þá var konun að tala á föstudeginum eitthvað, já, svo er æskæðis á morgun og ég bara, ok, nice. Bara býða eftir þessu hvað sé, æskæðis, hvað í gangi? Já, ég keypti ekki með það fyrir þig. Já, ok. What? Varst tala æskæðis í gær og ég búin að býða eftir æskæðis hérna það. Já, nei, ég ekki að fara, ég að fara með öðrum konum á æskæðis. Þetta er ekki í lagi. Það er ekki í lagi, en ég spáð að hefna mín og mæta með einhverjum félögum mínu. Það er bara geggja.
Þetta verður auðvitað rosa mikið miðað á gauðra, sko. Hvað? En þetta var rosalegt árið fyrra 2023, náttúrulega árið boybandstjarna í dag. Já, fyrst og fremst. Ég var með hugmyndalægi fyrir þig, Já, gæði og fleira. já, algjörlega. Það sem að frændiðin á hún að frasa, gæði og fleira. Já, gæðu fleira, hvað söng ég síðan? Ég var komið með næstu línu, eða ekki? Hún er með gæði og fleira Já, og mig langaði strax í meira. já, eitthvað svona. Eitthvað svona. Já, Bara pæling. já, einmitt. Gefðu mér næði og meira. Já. Eða svona, Ekki að þið finnir næði og fleira. já. En þú eru allavega mættur í Háskólabíó. Við hlokkum til að fylgjast Hvað eru með marga þessu. vikur í þetta? Það eru 5 vikur, eða ekki? Já, það er flott. Já, það eru Er ekki afslátt að kóði? Er það dokka? afsláttarkóði, það er bitallir hann, það er Já. dokk-kóðin. Ég mitt, ég og sé. var að kaupa með þess að þetta gær og hérna, og þá mitt hugsaði, býttu, það var einhver kóði. Já. Og ég giskaði bara, D.O.C. Jú, það flög í gegn. Flaug í gegn. Það flög í gegn, jú. Geðvikt. Það er bara svoleiðis og ég hlakka til að heyra þetta allt saman og allir sápakki við ræðum kannski meira tónleika. Við ætlum núna að fara í boltan. Við ætlum að powerranka með dynote.is. Nú getur panta borð og allan þann pakka á Selfossi. Inga Tinna, hún lendi í mbl.is og ég var reiður þegar að fyrir mér voru þetta einheltis tilbúður Já, og ég var reiður, ég hringdi í Ingu Tinnu og ég sagði, ég stend með þér út af þessari frétt og hún sagði, hvað er frétt? Já, mitt. Ég var á fundi með Google, ég hafði ekki tíma til að lesa þetta. einmitt. Skett á. Einmitt. Pakkað saman, Einmitt. dynote.is, Inga að gera frábæra hluti, fekk verðlaunum í vikunni. Þema föstudagsþáttanna eru góðar manneskjur. Jón Jónsson, Já, fótbolt er tróðfullur af góðum manneskjum. ert að grínast. Ég ætla að biðja að powerranka 5 bestu manneskjur, góðar manneskjur sem að þú hefur kynst í gegnum fótbolta. Vá. Númer 5. Númer 5. Ok, ég verð sko að ég fekk mín fyrstu tækifæri svona almennilega að það væri Þrótti. Já. Þannig ég taka eitthvað Þróttara inn og hérna sko, ég hugsaði, ok, vini mínir, þú veist, Arnljótur Ástvaldsson, Andris Viljánsson, Simmi Jú, jú. Kristjáns, eitthvað svona skilur, en Já. þeir eru ekki góða manneskjur. Nei, sammála. Sim, sett hann inn í Já. samskiptin. Algjörlega, gríðalegur hárdítill. Hann sagði að það væri að leiðilegast þegar hann misti hárið, en það var svo mikill hárdítill áður. En hérna, ég ætla að setja Ingvar Sveinsson þar, sko, að því að Ingvar Sveinsson, hann er bara, það er báránlegt, sko, hann er búin að þjálfa svona 700.000 manns, Já. mannöfnun og öllum og fóldrónum og ömmunum og afanum og alltaf í high five stemningun einhvern veginn og bara er svona einlægt, hvað er að frétta? Já. Og svona, og mann sko, ég þú veist, stundir segir maður, hvað er að frétta? Og einhver svaraður, þú mannst það ekki 3 sekúndur seinna, en hann mann, allir, hvað er að frétta við öllum og, ertu ennþá í líffræðinni aukafag eða? Þannig að hann dettur í 5. sæti, Já, með 4, góð manneskja. Góð manneskja, nú erum við að færa okkur yfir í FH. Ég ætla að henda sko Freysi Bjarna, færi fjarkan. Fáránlega góð manneskja og hérna hann reyndar einu sinni stakk mig í baki, það var með Sony dílin, ég var að þegja svo mikið yfir því en hann var náttúrulega líka blaðasnápur á fréttablaðinu sko. Þú veist, þannig ég var Var það hann sem að skúpaði því? Já, basically sko, þú veist, þetta var komið inn í klefan og svona og hérna, hann var samt bara, Jón, ég verð að, þú veist, ég veit þetta og ég verð bara, og hann var mjög heiðalegu með það og svona, þú veist, þannig að vilt þú ekki frekar koma fram og kommenta heldur en að einhver bara sé að fara að skrifa þessa frétt, skilur. Það var allt saman gott og frábær og hann hugsaði vel eins og ég fór í heitt og kalt þegar hann var orðinn eldri. Það er frábært. Við setjum í þristin, þá ætla ég að setja Kasim Doumbia. Er hann góð manneskja? Já, þetta er smá óvænt. En frábært ef hann fengi einhvern tíma tækifæri að koma aftur á klakan og þess að redeema sig, skilur, að því fólk sér bara þarna stjörnumómentið þar sem hann er eftir leik, skilur, en það var svolítið, þar var hann ekki að fara að gera neitt. Hann var í raun og reyður út í óréttlæti heimsins. Eru þið einhverju sambandi í dag? Já, ég var bara daglegu og hérna sko, það sem er málið með hann að, veist, hann alltaf brosandi, alltaf stuði, var að gefa af sér, þú veist. Næs við krakka, ekki? Já, algjörlega, rosa góðu krakkana
alltaf til í eitthvað glens vissulega frá öðrum menningaheimi skilur, það kom alveg þú veist, margt sem hann á eftir ólært skilur, hann bara eins og við allir hann var einu svona í downtown og það var gay pride og hann bara, fjölskylda inn í bíl, heim þú ert þarna ennþá, ok en hérna, ég held að sé búin að læra það í dag að fagna fjölbreytileikanum heldur betur, númer 2 í tvistin þá ætlum ég að setja Guðjón Árna þú veist, hann það góð manneski og var það líka geggjaði fyrir FA hægri bakgrunum hann var að keppa á þig ég er að meina það, að það geggjaður og var það frábær fyrir liðið að ég var bara eitthvað please, settum á bekkin skilur, veist hvað við, þetta var algjört þannig og meiri sagði þannig, ég hefði átt að hlusta á hann á móti Fram 2012 þegar ég fótbröð Lífin Lennon því að hann sagði hérna, geðu hann bara smá pláss skilur, það var hotn, við áttum hotn ég var tilbaka með Gauja sko og hérna, en í staðinn þá var ég alveg í bakinu á honum og síðan fór ég einhvern veginn og tæklaði hann og ég reyndi að vissin að þekki hann eða fótbrotna sko, eins og það en hefði betur hlusta á hann þar og hérna, og þar sem sagt leisti hann af stöðu miðvarar og ég var í hægri bakverði sko, þannig að það var svona eini sjensi minn til þess að komast inn það árið sko. Vel gert, númer 1, hver er besta manneskja, er það Davíð og Viðars? Sko ég get náttúrulega ekki verið að setja eitthvað Davíð og Bjarna og þessa gæja sko, þú veist, það væri bara obvious og frábærar manneskjur og yndislegi frændur og hérna og halda með mér og ég held með þeim ég ætla að setja Bjarka Gunnlaugs þetta var ótrúlegt hvað hann var að gefa mikið af sér hérna, og þú veist, hann hefði ekki þurft að gera það skilur, þetta hann það mikið stjarna pældi að koma svona flottur inn í klefa á hverjum einasta degi veist, það var skipti engu máli hvort það var lægð úti, myrkur hann var alltaf mættur shiny einhverju glæni átfitti þú veist, allir bara fóru á hnén einhvern veginn og þú veist, hnén til þess að gera svona, þú veist, svona vá, þú maðurinn dæmi ekki til að gera eitthvað annað og hérna og já, svo var hann bara svo nett var alltaf svona spjalla við mann, geða mann góð ráð, peppa mann á réttum tímum þú veist, maður var að fara að spila fyrsta Evrópuleikin eða eitthvað, þá passaði hann að koma þegar maður var að skokka einhvers staðar áðurinn upp þegar hann byrjaði, koma að taka nett svona hei, þú ert flottur í þessu, gerir svo bara svona og það verður allt í lagi ég get tekið undir það, hann var í KR, hann var alltaf tuðandi þá, hann var svona móningæði þá, hann var alltaf meiddur þá sko, hann var alltaf heitt hjá ykkur þá var Arnar Gunnlaugsson næsnáingin og maður bara svo, hvað er þessi bróði, djúvillar að verður Okay. Ég ætla að hann er í þjálfaran Bjarki ég skil, já, einmitt já, hann tekur þetta og hann líka bara fyrir það að hann mætti 3 tímum fyrir allar æfingar og hljóp í svona 18. ringi kringum Kaplakrikavöll sko, til þess að vera í standi sko, að því hann ætlaði bara að vera Íslandsmeistari og þakka svo fyrir sig góður listi þetta var glæsilegur listi og það voru að segja alveg svo að ég bjóst í góðum lista en ekki kannski alveg svona góðum Þekkið þetta lag, er þið Austin Powers menn eins og ég? Já, þetta grínast Við erum að fara í nýjan lið í Dr. Fútból sem heitir einfallega Sturlaðar staðreyndir Gera það með Pringles sem að sjá snakkið, Þorra snakkið Hvað er betur en gott? Þorra snakk Þetta grínast Einu sem smakkað getur ekki hætt Já, snakk með þorrabragði Strákar, ég ætla að lesa upp 4 fótbolta Sturlaðar staðreyndir Hvernig datt þetta nafn í hug á þessum lið? Já, en smá twits Vítu Einaðum er hestasaur Það er snið Og þið sem er út í umferðinni reynið þið að giska líka Já, það ekki það? Alltaf það er giski Ok, fyrsta sturlaða staðreyndir Sir Alex Ferguson skipta alltaf á Fabio og Rafael í hálfleik tvíburunum til þess að fá eina auka skiptingu því þeir litu alveg út eins og enginn tók eftir því Númer 2 Bas Dost framherji Wolfsburg skoraði 45 mörk í röð með fyrstu snertingu Þriðja Alex Song á 27 systkini 17 systur og 10 bræður Sturlu númer 4 Javier Mascherano spilaði sem fyrsta leik í meistaraflokki með argentínska landsliðinu og gerði það áður en hann spilaði með River Plate Þetta voru sturlaðar staðreyndir en eina þessu var hestasaur En þetta hljómar allt eins og einhvern algjör Já, negla
Þetta getur allt verið rétt. Sko, ég veit að Bastos er rétt. Ok. Ég ætla ekki að vera að gefa neitt upp. Fyrstu snertingu? Ég ætla að giska á Mascherano. Mascherano að það sé hestasaur. Hvað heldur þú að það sé að Ég vera hest? tek verandi tvíburi reyndur á móti stelpu. Þá tek ég tvíburana. Það er rétt. Það er rétt. Yes! Lífið er kynlíf. Fæ ég það í velun? Já. Ertu að grínast Hérna, og þetta gjörbreytti mínu lífi. Ertu að grínast? Þetta gjörbreytti mínu lífi. Áslaug Kristjáns. Já, hún er á Nesinu. Já. Ég er ofta að spjalla við hann kynlíf sko. Þetta er geðveikt sko. Heyri, við slum halda áfram og handbók kynfræðings langtíma sambönd. Já. Já, ég er búin að 21 ár með Hafdísi sko. Það var allir gott að lesa þetta. Allir gott að lesa þetta. Einar á sérum þéttifröðina, Einar á óskar öllum bændum landsins til hamingju með daginn, Einar á Dalvegi, Einar á gleði. Jón Jónsson Gunnar, fannst það ekki vannmetinn fótboltamaður? Jú, alveg klálega. Ég meina, hann var alltaf mikilsmetinn á mér og ég með gögn til að baka það upp. Þú veist, ég fekk hann til dæmis ég var að stýra knattspyrnuskóla afturheldingar. Já. Þú veist, og það var allir, herðu, ekki að ringi eitthvað sem er markaðistur í deildinni. Nei. Ég meit hérna. Já. Svolítið vannmetinn bakvörður, Jón Jónsson, tökum hann inn. Og þú varst mættu bara, ég bara ringdi og þú varst mættu. Íslands bikarmeistari, þú vann alla þá málma sem hægt var að vinna, en svona einhvern veginn naut aldrei saman eins út að hann var með hann annan feril á hliðinni sem að er tónlistinn og langtíma samband einnig. En sko kannski ef við förum aðeins bara í þinn feril hjá FH þegar þú ert að komast í bestaraflokkin svona 1920 eða eitthvað þá er ég að fá ekki eitt eða neitt 2004, á þessum tímum fyrir 20 ára síðan hafa FH aldrei unni neitt. Rétt, en ég kem upp sko þegar ég kem eiginlega á bandvillu þessu tíma upp því ég sko tæknilega orðin meistaraflokksleikmaður fyrir sísónin 2005 sko og þú veist þá voru bara að sækja Tryggva og Auðun og þú veist þetta unnu þarna fyrstu 15 leikina í röð og eitthvað svona og hérna þú veist eini leikurinn sem ég kom inn á var bara í þú veist 32 liða móti Víði í Garði sko fekk hann í pungin eftir 18 sekundur sko og hérna á mjög erfitt þú veist að ég vildi ekki leggjast niður skilur að því að á nýkomin inn á eitthvað og bara eiginlega tárast skilur henni ábráð taka og hérna hann að þetta var svona en vissulega var þetta upphafið þarna var þetta alltaf að byrja og það er alltaf spilar inn í ég var allan minn yngri flokkaferil í rosa góðum hópi drengja og hérna sérstaklega náttúrulega 84 sko sem einhvern veginn síðan komu alltaf voru að tínast þarna inn og það eru hverjir? Davíð Þór og Atli og Sverrir og þeir eru allir 84 Emmi Hall og rosalegir árgangar og ég meina ég man þegar að ég var í Káur á þessum tíma og vorum að spila þetta meistarana á móti FH og þá var ég eftir Jóni eða annarkvort sem vallastarsmann eða eitthvað að það var verið að syngja lög í svona 20 mínútur fyrir hérna leik bara ný FH-lög bara botleðja og þú varst kannski með eitthvað og ég man ekki hvernig maður bara fann hér er heldur stemning og þarna er rosalega meðbyr með FH svo fyrir að ganga vel og það er eitt sem að þið F-fóðingar hafa sem að ekki margir hafa og er pínu öfundsvert er að það er mörgum sem líkar illa við ykkur það er eitthvað, það þýðir að hafa gengið vel það er eina leiðin sko til þess að meta hvort það hafa gengið vel eða ekki það er að hérna, þið ruggið mörgum hérna svona pínu ránt það er alveg rétt finnst þér ofta tíðum, finnst þér umræðum F-fóð einhvern tíðan hafa verið ósengjum já, þú veist ég oft þegar maður er rosa mikið inni og veit hvað er að gera þú veit að hinn er að tala rusl þá er maður svona, já, er það og náttúrulega síðan náttúrulega sem við tekjum mesta skítin er náttúrulega pabbi minn sko það er bara, og hérna það er alveg ótrúlegt hvað fólk heldur stundum að hann sé, þú veist, ég skil alveg þú veist, stílinn hans er svolítið bara áfram á hnefanum skilur, en hann talar aldrei eitthvað hestaskít sko þú veist, hann er búin að kynna sér allt í þaula og bara með þetta veit alveg hvað hann er að segja og auðvitað er ekki alltaf allir sammála sko en hann allavega stendur fast á sínu skoðun þessi kvassi stílans það er að sem að svona hvað maður segja, það ángrar suma já, alveg klárlega ég held stundum að ángri fólka því að það kannski innstinni veit að hann hefur rétt fyrir sér þannig að það er þetta ennþá svona erfiðara Ert þú aldrei ósammála þegar hann talar FH? Jú og ég er svona kannski minna í því heldur en Frikki bara tekur upp síman og pabbi hey. Já, það er þannig Já, bara ekki þetta reyna Því að sko, maður hefur hitt Jón Rúnar sko bæði í leiknum inn á vellinum og þannig sko, kringu leiki og annað
Svo maður líka hitt hann bara, var hérna hjá Stíð Dagskráin daginn og þá var hann bara í mötuneytinu þar, hérna hann og Viti voru þarna saman í hádeginu og bara létt spjall þar og þetta hérna, hann svona leikust tverum skjöldum oft á tíðu, eða svona, ekki kannski þannig heldur að hann rosalega investaður, en ég meina, það af hinu góða, segi ég, ef að einhver það investaður í félagið þitt. Já. Að hann tilbúin að leggja líf og sál í það þá ég bara get ekki verið á móti alveg sama eiginlega af hvaða tagi það sko. En sko ef við skoðum aðeins FH bara þegar þeir voru að byrja að vinna og unnuðu þetta alltaf í byrjun þá var þetta þannig að þú veist, það voru alls konar gæjar sem duttu inn. Já. Þú veist, það var aldrei 14. leikmaður, var aldrei einhver fjölnismadur. Það var bara F-fóingur sem kom inn og dyrja jobb. Svona þú eða Brynjar Ásgeir, Heimir og svona alls konar gæjar, bara svona solid leikmenn. Þú veist, hvar töpuðu uppskriftinni að vinna F-fóingar? Vá, frábær spurning. Hvar töpuðu uppskriftinni? Þetta lítur náttúrulega eitthvað að tengjast í að það var búið að ganga svona vel að þá einhvern veginn fer þú sem yngri leikmaður að taka sem meira sem sjálfsögðum hlut og kemur inn og heldur bara að meira gerist það sjálfur sér. Nú ég bara að gefa mér einhverja sálfræði, sko. En ég held að það sé, þú veist, það trikkið, sko, að einhvern veginn að viðhalda velgengninni sé alltaf í þessum, svo í talins og pólitíkus, bara í innviðunum, skilurðu. Að, þú veist, það þarf að vera einhver svona andi til staðar sem að síðan kemur upp og það var náttúrulega klálega eitthvað sem að, þú veist, við vorum búin að vera með sigurhefð og komum með hana líka inn, svo var þetta náttúrulega bara góð blanda af leikmönnum og búið að tína rétt inn og svona. En ég held að þessi mikla velgengni í svona langa tíma gerir það kannski að verkum að þú meira heldur þetta sé eitthvað svona autodæmi heldur en það sko. Þetta hlýtur náttúrulega líka að hafa náttúrulega mikið með að gera. Þú ert alltaf með einhver lið að chasea, þú veist, þú ert alltaf með saman hvort það sé IA eða KR eða FH, þú veist, það eitthvað lið sem að setur svona ákveðna nýja standarda. Svo ertu með önnur lið sem að chasea svona svolítið það sama, sko. En FH var bara í sérflokki í þessi ár, þessi mörg ár og svo bara ekki núna ekki ennþá, þeir hafa ekki náð að komast aftur inn í þetta. Algjörlega, en svo í millitíðinni mitt þá, þú veist, bara boltinn búinn að breytast einhvern veginn og kannski við sváum að verðinum að því að gekk vel, sko, þú veist, á meðan að kannski einmitt þægilega að vera einhverju stöðu þar sem þú ekki búin að vinna og svo, byrjum bara með nýtt projekt hérna, skilur við, þú veist, það var engin einhver stað bara þegar það var að vinna allt bara, ef ekki að fara aðeins að hristu upp í þessu, þú veist, auðvitað að vera að fá inn nýja menn og eitthvað svona, en það kannski svona vantaði kannski að svona horfa á þetta aðeins svona stíga frá og horfa, skilur, eitthvað sem við þurfum að fara að breyta. Heldur betur. Jón Jónsson nefnilega mjög fínn leikmaður og átti líklega sitt besta tímabil 2014. Já. Þegar að liðið fór taplaust í gerum fyrstu 21 leikinn. Og minn almatur. Já, það 10 ár síðan í dag, er allir búin að gleyma því hvernig það allt sem hann endaði. Ég hef náttúrulega sagt söguna því, sko, að út af í Bíótanesi og foreldrar, vinar svona míns, þau giftu sennan dag. Og ekki nóg með það, heldur eru með enganúmerið 041014, þannig að það keyri alltaf fram í bílinn. Til að minna, aðeins að minna á. Aðeins að minna á það. Aðeins svona. Fallegt aðeins. Skemmtilegt. Það hérna Dr. Fútból með Sony, það nýja headphone mín, Sony. Já, þau eru góð þessi. Þau eru Sony, nei þau eru Sony, ég náðu þessi ekki alveg, sorry. Þau eru Sony einhvern veginn, skilur, en... Já, það geðum ykkur á trilltur þessi, sko. Sony með Dr. Fútból og selja Sony sjónvarpinn, segðu að Dr. Fútból hafi sendt þig, sko handbóltarna líkur núna í helgina, margir á lengjunni Gunni að tippa á þetta. Þú hafði engin fylgst betur með þessu móti en þú. Ég ætla að fullera það. Já, ég ætla líka að fullera það. Hvernig bara, þannig að þú getur sagt bara mönnum sem vilja kannski breyta dollar í 2 á lengjunni, hver vinna þetta? Ég held að Frakkar vinni. Yes. Og Danir eru taldir langlíklegast til þess að vinna. En mér finnst svona ekki vera alveg sama ára yfir þeim eins og hefur verið á síðustu stórmótum. Ég held að Frakkar vinni. Ég held að þetta verði Frakkland-Danmörk í úrslitaleik á sunnudaginn og Frakkar vinni með 2. Wow. Það bara svolítið stíka með sýningu. Sko, þegar þú ert alast upp, Jón, þá FH handboltaklúbbur. Heldur betur. Það var bara svona mætti hann að Híði Gilsson, bara Gaui Átna, Hálfdán á línunni, Siggi Svein Stálmúsin niður í horni. Þetta var geggjað. Þetta var alltaf, þetta var handboltaklúbbur í Granda. Já, og stemningin eftir því og líka einhvern veginn þannig að manni fannst skilur bara pólitíkus sem þeir mæta þarna bara að vera að ræða málin einhvern veginn, en skilur þetta voru allir þarna bara. En hver var þinn maður í handboltarum? Ég ætla að segja Gunnar Beintinsson.
Gunni Beina. Já, það er ótrúlega því hann þurfti alltaf að fara og snúa alveg upp á skrokkin sko. Já, öfuhotni. Já, öfuhotni sko. Ég ber alltaf virðingu fyrir þeim leikmönnum. Já, hann er líka góð manneskja. Hann er rosa góð manneskja. Minn maður var Bergsveit Bergsson. Já. Þegar hann lokaði raman þá var hann lokaður. Hann var í afturhaldíku náttúrulega líka. Hann var setna þegar hann var búinn. Já. Býtu, hann var í markinu 99 eða ekki? Eru þið meistarar? Já, það geti verið. Jú, ég held að hann hafi tekið það famous double upp í Mosó. Sko, Jón, bara, hvað klikkaði í handboltalandsliðinu okkar? Landsliðinu? Já. Er ekki bara, þú veist, Þú ert að býða í handboltabæ núna, þannig að en er ekki bara erfitt að vera svona margir driplarar í einu liði? Er það í ruglinu? Er það obvious tekið eða? Góða fundur, veit það ekki. Eins og ég segi, þú veist, jú, hérna Ásgeir er máu minn og allt þetta og hann er í stofunni og svona og þú veist, Hansen komið þetta í brúkupi hjá Hönnu og Ásgeiri og allt þetta en ég er það ekki þannig? Já, ekki ágjörð því Ok, já, það er þetta risastórt. Hann var í París á þessum tíma og gekk vel og Já, það gekk vel. En ég þekki leikinn ekki það vel þetta er eiginlega þannig, Hafdís kona mín hún hafði handbolta og ég finn það að Jón Tryggvi hann spyr hana frekar svona á hverju dæmd hann? Þú veist heldur en mig sko þannig að ég er kannski ekki endla maður til að eitthvað að túlka þetta allt saman Ég held að þetta sé mikið svona hugafars tengt myndi ég halda að það þurfi svona aðeins að stilla saman betur strengi þarna. Ég held að Ásgeir Jónsson var hjá mér í kvöldfréttunum á RÚV í gær og var einmitt að ræða þennan faktor að vera bara ófeimnir við að ræða í raun og veru að því að það er ekkert launungamál að þetta voru vonbrigði og það þarf bara svolítið að embracea það bara finna út núna ekki næst, þú veist, ekki koma aftur í janúar og pæla þá í þessu heldur bara fara strax í greininguna núna bara hvað var það sem fór úrskeiðis. Já, þú maður skoða eins markaðin með Keldunni Keldan auðvitað núna ekki býður upp á að þú getur flett upp kennitölum og sér hversu mikil virði fyrirtækin eru róluðu dagur þannig að á markanum eins og hann byrjar ákvörðat núna á fótboltamarkanum auðvitað allir var að ræða Jürgen Klopp betur á eftir það kom þess að stóru fréttir í byrjun þáttarins við ræðum þetta á eftir en stóru fréttinar eru þær að Kylian Mbappé er eiginlega ekki alveg vissum að hann sé að fara í Real Madrid því að þetta er svona rosalegt paycut sem hann þarf að taka til að fara í Real Madrid. Hvað er ég búin að segja þetta lengi? Ég er búin að segja þetta hérna, í ángríns, það er komið svona ár síðan að ég byrjaði að tala um þetta. Ég var aldrei, þú veist, ef þetta hefði verið 100% klárt, þá hefði þetta bara verið klárt. Þá hefði þetta bara verið búið að, þetta væri bara verst geymda leyndamálið. Hann væri bara farið í Real og þetta væri bara ekkert mál. Ég get ekki, þú veist, þetta er orðið svo löng saga. Þetta er orðið svo svakalega mikið af einhverjum flækjustigum og eitthvað svona. Vill Mbappé fara í Real? Já, jú, hann vil ekki allir spila með Real Madrid. Ég veit það ekki. Hvernig eins og Hvað ætlar að koma honum fyrir? Bara einhver staðar? Bara einhver staðar. Þú veist hvað við, þú veist, góðu leikmenn finna einhver stað til að vera á sko. Jón, þú veist, út með strák hvað er hann, 10 ára. Menna, er Mbappé maðurinn þar eða hver er kóngurinn þar? Hver er kóngurinn í á þessum 10 ára? Það er Sala sko hjá honum, en jú, hann myndi ekki gefa Mbappé high five sko, þú veist. En já, þetta er sko Real, ég minna, gaman eins og þegar maður horfði á Beckham þættina, ég elska þetta teik bara, þeir bara taka þessa bestu einhvern veginn og svo bara, einmitt, spilið bara hérna saman og, þú veist, en já, ég náttúrulega er alltaf að vona að hann færi í Liverpool en ekki klopparinn kannski að fara, ég held að sé að vera, ég veit ekki. Sko, Jón, kannski aðeins út frá þessu, þegar vorum að ræða þetta nýja hlutverk þetta í fótboltanum að vera foreldri. Já. Gunni hefur mikið verið að fjalla um þetta á undanvörðinu. Hún skrifa pistil um þetta, svona samskipti foreldra og inn á leikjum og annað slíkt. Já. Hvernig ert þú út af hliðalínu? Ertu að láta menn heyra það? Ertu að skrifa á völlinu og ertu að reyna? Sko, maður náttúrulega læri líka sem foreldri, sko. Fyrstalega er rosa kostur að út á Nesi, að þá bara klárar skólan klukkan 10:02 og klukkan 20:02 ertu komin á fótboltaæfingu. Labba bara yfir og ert byrjaður. Það er ekki eitt foreldri að horfa, skilur. Þeir eru bara að gera doing their thing og allir í stuði, sko. Síðan er náttúrulega alltaf það svona, þú veist, hafandi spila leikinn, þá finnst manni stundum svona að maður eiginlega kannski megi segja meira en einhver annar. Það er samt ekki þannig. Ég mun aldrei fara í það að segja bara áfram Grótta
Mér langar að segja vel gert og segja nafn á viðkomandi leikmanni eitthvað svona en ég mun aldrei segja, hvað er þetta að gera Nökkvi? Þú veist, ekki eitthvað svona en bara meira peppa og eitthvað svona þannig laga sko einu sinni, þá vorum við á bara Norðurlandsmótinu og þá var einmitt held ég á móti Aftureldingu eitthvað þá voru ekki dómarar og bara einhver ungur aðstoðarþjálfari í Aftureldingu bara eitthvað, dæmdi eitthvað hendi víti og það er svo geggjað, ég er alltaf með ég og Pálmi Rafnirum sko, eigum stráka og þannig að við erum alltaf tveir svona, gott að hafa einn með sér sko en þá tók ég bara að kalta henni eitthvað, vel gert þjálfari, vel gert tók þennan sko ég hringdi í hann sko já, hann á þannig, ég læra því og svo einmitt ég í langtímasambandi þannig að Hafdís passa líka upp á mig sko hún er svona, nei, jákvætt Því að þú snögg hittar maður, ég á alveg myndir í hausnum af mér þar sem að það er flautað til leiksloka og Jón Jónsson er mættur í dómarann og röfla Já, ég viðkynni það er bara, þar hef ég fengið útrás fyrir einhverjum leiðendum í þessu lífi, sko, það er bara svoleiðis En þú veist, já, og maður tekur hann alltaf alveg fram sjálfur og þetta hef ég ekki, ég var bara 4 ára gamla dóttur, sko, þannig að maður hefur kannski ekki verið þarna, en vissulega hefur maður þjálfað nokkuð marga 10 ára drengi og þú veist þykir væntu það og maður er svona alveg investaður en svona reynir að distansa sig aðeins frá því sko hvernig var með þig til dæmis þegar þú ert alast upp þegar nú er pabbi til dæmis bara mjög investaður í ykkar sporti var hann að elta ykkur á mótin og var hann að elta ykkur í leiki og þú veist sko mér veist ekkit eitthvað hann var ekkit alltaf hana og hann er með svo gott flaut sko þannig að maður spottar hann strax þannig að já, minningu úr úrslitaleiknum hérna eru eldri ári aðliðunum í sjálfmótinu á móti Fjölni þá voru að tapa og við töpum við leiknum þá tók hann eitt bara svona flaut, ég spotta hann og hann tekur svona hnefann inn í lóan bara koma svo þú veist, það var eina sem hann gerði sko. Þetta er svona minning, en annars var hann bara rólegur og þú veist stundum kom með 1 punkt eftir leika eitthvað sem bara mjög holdt að taka sko en já, ég held að þetta sé að vera bara aðeins í burtu og eins og það að því ég horfi ekki allar æfingar þá er ég aldrei að fara að taka upp tóli og hringið í þjálfaran og okkur er hann Tristan en ekki skilur eitthvað svona það er bara, ég mun aldrei gera það Sko, náttúrulega pappin, náttúrulega bróður hans náttúrulega Viðar Halldórsson sem að spilaði fjölmargar landsleiki og var auðvitað allt í öll í FH pappa og hinn bróður hans var markmaður í FH Á landsleiki það ekki? Halldórsson Já, spilaði pappiðin Já, hann, þú veist, Marja systir fæðist þarna þegar hann var bara 21 á sko þannig að þá fór hann bara all inn í saltið og allt þetta hann bara vinna með höndunum það er það sem maður segir oft, vinna með höndunum hann hefur gert mikið fyrir FH en hann hefur gert ennþá meira fyrir okkar fjölskyldu það er bara svoleiðis, bara að passa upp á allt sé í standi Ójá Heldur betur Besta deildin með kjarnafæði og það var ansi gott ég og Hafdís kærastæði af kona einn eigum sameiginlega vinkonur þær sögðu bóndadaginn Jón Jónsson það er steik það er eina sem maður vill það er steik algjörlega eigið þið tengist þið gegn sameiginlega vinkonur ég mætti með Þorrabakka en það er nú fyrir dóttur þína sem átti afmæli í gær já, takk fyrir það ég veit að hún er svona Þorrastelpa hún er svolítið í sviðasvöltunni og svona nei, það er allan og það er hlóð allan og mikið það er bara eina sem Jón Jónsson verður alltaf bóndadaginn steik algjörlega, vá, það er svo spottan og þekkja, gaman að heyra hvað þið þekkja kallinn það er eitthvað að gerast í boltanum Guy Smith markmaður IBVF á síðustu leiktíð er samkvæmt heimildu doktor fútból bara á leiðinni í KR hann er ekkert á leiðinni í Vestra svona bara að skoða hvað hann geti fengið hjá Vestra en hausinn hjá honum er komin á KR Vestri búið að losa sig við danska markmanninn þeir voru ekkert rosalega hrifnir á honum með það sem ég hef heyrt okay. og það, ég heyrði þetta geggjað svo að hann hefði bara keypt sig sjálfur út úr samningnum hann hefði líka viljað fara hann keypt sig sjálfur út hann er að fara til Hópróf eða ekki í dönsku bíldeildinni ég man ekki bara eins og hvað liðið heitir held að sé Hópróf jú, Sam og ég held Sam við vorum að ræða þetta hérna fyrir þátti og Jón og hann var að tala hvað Hópróf væri skemmtilegu bær sko flott aðstæða heldur betur þannig að það er svona einhver markvarða kapall í þessu öllu saman en hvað geta vestramenn gert? Þeir hljóta að fara í erlendamarkmann bara? Já, það er ekkert nema kannski hann Aron Snær
Það væri reynda bara mjög flott lausn. Já, þá veist hvað þú færð. Já. Sko, hérna aðeins með þig, Jón, ég meina Víðarari, hann tengist þér. Jú, heldur mig, þeir eru Svilar. Þeir eru Svilar. Já. Hérna, hvað heldur að verðum hann? Hann ætla bara að taka slægin í Hamkam og segi bara þjálfarinn sé í stuði, að hann setti enn og aftur, svo Simi Frösson setti sokk í hann var í síðasta leiknum og var geggjaður og skoraði mark og svona og þegar loksins þegar hann fekk sénsinn þannig að, já, þú veist, þetta er alltaf þetta klassíska þú veist, þeim líði vel, Krökkum líði vel og hann ætlar bara að reyna að hamra þetta svona Þú talar um Hamra, af því að hann er náttúrulega stættur í Hamar Já, það er frábær bær Þú komið í Hamar? Nei, verður að koma Já, það er planið að fara og það er síðan alltaf bara eitthvað -25 eitthvað kjaftaði, sko Ég keir alltaf aðeins lengra fyrir til Lillehammer, ég bjóð þar það er þannig 40 minnur frá en Víkingaskipið í Hamar, þú verður að koma í það ángríns, ég veit að Hjörvar það er smá kaldan í honum Víkingaskipið, það er alltaf skemmtilegt Af hverju búið að vera orðan svona mikið við KR? Ég held bara því að einhver hafi nefnt að við hann eða eitthvað ég hef ekki hugmyndið það Nei, þetta er búið svolítið merkilegum ferill hjá hann því að hann síðan fer hann til Ungverjalands og hérna fyrir stórtlið í Ungverjalandi fann ekki Onved Nei, hvað er Upest? Nei, hann var í Honved Honved er hérna Puskas-klúburinn sem er einn af stærri klúbunum í Budapest þannig að hann er ekkert á leiðin í Kár þannig að hann ætlar að taka slægin með Hamkam Síðast þegar ég tók spjallið Ég er bara hrifin af því Ekki bara? Jú, Ég ætla að myndi ekki vilja ég elska að KR sé að gera eitthvað á markanum og ég finnst það skemmtilegt og fara þeim alltaf vel sko. en ég myndi ekki nenn að horfa á hann fara þangað sko. það er svo það er Svilar Já Haldið allir viti hvað það þýðir sem er að hlusta það? Já Svilasvölda Nei, það er konur okkar systur Já, heldur betur Þessi gæi Alltaf klár Doktorfútból að svona aðeins að melta þessar fréttir af Jürgen Klopp Doktorfútból fer í enska bolta með Atlansolíu þú ert ekki vera hluti að neinu amerísku köldi til að fá besta verðið þú bara mætir á Atlansolíuna já, mér finnst líður alltaf besti við krigan og ég hef beðið á að þannig að ég geti séð inn á völlin Ég er búin að vera að tala um það mjög lengi því að maður er ofta að dæla svolítið lengi þannig að þá vill maður fá vegginn niður Þú ert á stórum bílum þannig að dælur lengi Stóri tankar allavega Amerískum pick-up Nú eru þið báðir aðeins búin að melta þessar fréttir Já með Jürgen Klopp, hann hefur ákveðað stíga til hliðar eftir tímabilið Já Sko, höfum við eitthvað þegar við fórum aðeins í síman meðan þetta var í gangi Já Hvað hver haldið að tekja við þessu? Sabi Alonso Búm Ekki Það er svona obvious candidate Haldið að Xabi Alonso, hann er efstur meðal lengjunar lengjan stillir þessu þannig að Xabi Alonso er líklegastur Pep Linders er nummer 2 Steven Gerrard er nummer 3 Roberto Di Serbi er nummer 4 Julian Nagelsmann nummer 5 Ans Postecoglou nummer 6 og Luis Enrique nummer 7 Já, ok Hvað myndir þú vilja, Jón? Ég bara Alonso, það er það sem maður hugsaði sko en Þú ert nú alltaf verið svolítið svag fyrir Gerrard sem þjálfara Sko, ég veit ekki eins og það var geggjaður í Skotlandi sko en síðan einhvern veginn er ekki það fyrir þetta sko En sko, er þetta ekki, þú veist þetta er náttúrulega ekki Ferguson Wenger en þetta er alveg svona þar fyrir neðan Hefur Liverpool einhvern tímann verið in recent years hafa þeir einhvern tímann verið svona investaðir og svona mikið á bakvið eitt þjálfara eins og Jürgen Klopp Roy Evans náttúrulega, þinn maður Nei, það er engin spurning að Klopp líka hefur einhverja svona persónutöfra Já, það er alveg málið Hvar kynnist þið fyrst Jürgen Klopp? Betur Þú veist, maður vissi á honum að eitthvað djöflast sko bara, en þú veist, ég var ekkert eitthvað að pæla í honum þegar hann kom inn í Liverpool sko Já, bara Dortmund ég held að það séu flestir svona sem að tengja hann þangað sko Ég sem sagt var að vinna sem blaðamaður 2005 þegar hann kemur með Mainz og mæta Keflvíkingu og þú veist þá var þetta bara svona eins og hvert annað þetta var samt ekki eins og hvert annað viðtal hann var miklu einhvern veginn bjartar yfir honum og gaf alveg bíluð orka í honum þegar hann segja hans ég bara þreyttur núna sko bíluð orka svo fer ég til Mallorca 2008 og er að fylgjast með EM bara í þýsku sjónvarpi þar er hann er sturlaður sjónvarsmaður ég held að hann hafi tvisvar verið valinn sjónvarsmaður ásins í Þýskalandi hann tekur bara yfir settið
og maður bara svona, wow, heyrðu, þú veist, hérna Þetta áður hann fyrir tennurnar og allt já, hann eiginlega svalari með lélega tennur. Já, það ekki það? Jú. Já, Það? Mér finnst það rosa holning með þetta stel, sko. Geggja stel, sko. En En eins og þá, var hann geggjaður í ensku þá? Ég er ekki að segja þessi geggjaður í ensku, en það held að hjálpa hann svo mikið Ég svo sem veit ég, hann alltaf tala bara þýsku í þýsku sjónvarpi, sko, en eins og við okkur þarna á, nei, það er ekki undra enska, sko, miklu betra í dag. En þetta er náttúrulega líka mikil stjarna þessi maður. Já, ég meina, þú veist, hann er einhverjum Adidas samning eitthvað í öllu Nike og svo einhverjum Adidas skóm og fá fullt af, þú veist, þetta er, og, þú veist, talandu son minn sem er alltaf að tala með það, þú veist, hann var hann á öskudaginn fyrir, þú veist, 2-3 árum eða eitthvað, það er vera klopp, þú veist, bara. Og það er ekki oft sem maður sér þjálfar að vera auglýsa vöru. Ég sá hérna, þegar ég var úti síðast, þá var ég að horfa á Sky, það var einhver Liverpool-leikur í gangi, ég man ekki hvað það var. Síðasta auglýsing fyrir leik er hann á einhverju hlaupabretti. Já. Og hann á hjóli líka. Já, Peloton. Já. Hann er líka fyrir Opel, hann er fyrir Bitburger, hann er fyrir alveg hauga fyrirtækjum í Þýskalandi. Þannig að þetta er alveg nafn, sko. En svo held ég náttúrulega, þú veist, bara fyrir mig sem hefur haldið með þýska landsliðinu mjög lengi, ég get alveg síðan fyrir mig taka þýska landslið. Strax, Já, ég get alveg síðan, af því að þeir fara þarna, þú veist, það er HM í Bandaríkjunum, Mexíkó, Kanada 2026, þetta er ekki að ganga með Nagelsmann. En þegar Nagelsmann fær náttúrulega dauðaferð og það fær að stýra liðinu á heimavellinu núna 24 en ég meina vitandi að Klopp bæði fyrir hann og ef að Bayern klúður á Tuchel þú veist, Klopp langar náttúrulega annarkvort taka þýska landsliðið eða Bayern. Það er svoleiðis. Þó hann sé meina, hvað hann búin að vera næst í áratug hvenær kom hann? Hann kom held í október 2015. Einmitt, já. Það er ekki bara klassisk þróun ef hann fær að vinna aftur í sjónvarpi í Þýskalandi, myndi flytja aftur þangað og svo svona kannski hálfu til árið setna þá var hann komin í þýska landslið. Já, kemur ekkit eitthvað rosalega óvart. En hann náttúrulega spennandi kynslóðir framundan hjá Þýskalandi með Musiala og fleiri leikmenn sem að ég held að þýska liðið eigi mjög mikið inni. Sérstaklega early exit á síðasta HM og svoleiðis, sko, þannig að það hafa ekkert getað, bara svo það sé sagt bara alveg eins og er. Já, þetta eru stórar fréttir. Jürgen Klopp að hætta, ég svo sem sá þetta ekki alveg fyrir þegar ég vaknaði í morgun. Nei. Tjúl væri leiðilt ef hann færi bara í óreglu, alveg massa óreglu. Þetta erum að spá fyrir framtíðans. Nei, það er ekkit lengi en ekkit með það, er það? Nei, lengi. Nei, þetta eins og ég segi, þetta kemur manni á óvart þegar maður hefur ekki tekið eftir eins og orkan sé að fara úr honum. Nei. Alls ekki. Nei. En hann finnur þetta best sjálfur. En hann svona undirstrykar það líka í þessari yfirlýsingu sem við hlustuðum á áðan, að hann er í góðu lagi. Hann líður vel núna og whatever og ekki, þú veist, hann mátti ekki miskila eins og maður eitthvað veikur eða eitthvað slíkt, sko. Það er svo geggjuð upptalningi sem það alltaf að gera, ef þetta hætti einhvern þar. Já. Ég elska borgina, stuðnismenn, staffið. Leikmenn bara, alltaf svona bara standard. Já, ok, takk fyrir mig. En hann elskar þetta, sko. Þú vilt Xabi Alonso sem stuðnismadur. Já. Gunnar Birgisson, svona þegar þú skoðar þetta bara með þínar 720 gráður greiningar, hvað ertu með? Það er Xabi Alonso, alveg klárlega. Hann er búin að sína nóg hjá Leverkusen og þú veist, eins og við rættum, maður sér hann fyrir sér í Liverpool-treyju og svo kannski rétt á eftir í Real Madrid-treyju. Sko, ég held að hann verði mjög fljótur þú lokar augunum og sér þetta, en þetta er náttúrulega máli, sko, því að þetta gefur þeim dauðafæri að fara í Xabi Alonso út af því að Carlo Ancelotti skrifaði undir hennar nýja díl við Real Madrid, því að hann er ekki farið tilbaka við hérna. En getur við sér Jose Mourinho taka við Liverpool? Nei. Hann á afmæli í dag. Til hamingju. Hann á alltaf afmælið bónda. Sko, hann á afmæli, Bjarni Ben á afmæli og Háká. Vá. Háká og Bjarni Ben eru fætt sama dag, sama ár. Svipið orka einhvern veginn. Í alvörunni? Já, 1970, 27. janúar. Ok, þetta vissi ég ekki. En það er ekki release close á Xabi Alonso. Nei, þannig að þeir eru að kaupa. Já, þannig að þú veist, segir hérna CEO-in hjá Leverkusen og segir að we won't force anyone to stay here if they don't want to. We want him to feel happy with us, so that is the only wish. Our only wish is him to stay, segja þér. En ég meina, ég held að Leverkusen er kannski ekki með sama púl og Liverpool, sko. Bæjar Lederhosen, segja gárungarnir stundum.
Það bara þannig, en Liverpool að spila fyrir Norwich, þeir eru að hvíla dálítið af mannskap. McAllister verður væntanlega hvíldur ef ég svona les rétt í þetta. Ég get séð fyrir mér Darwin Núñez hvíldan. Það verður alveg þægilegu leikur móti Norwich, því að Norwich að keppa að komast í þessa útsláttar keppni. Nú, stórleikur umferðarinnar er án efa leikur Tottenham Manchester City. Manchester City gengur hörmulega. Hafa aldrei unnið á þessu nýja Tottenham-velli. Var eitthvað völlur sem að þú á þínu ferli var bara búf, ég aldrei verið að vinna það. Já, býttu. Eitthvað svona völlur sem var bara alltaf bara svona þegar þú mættir bara, þetta verður eitthvað helvítis vissan. Mér dettur ekkert í hug svona Svona bara, hvað er? Ég held að það sé nefnilega krikin hjá mörgum sko, sem er ekki sem DFO. Já, krikin er skemmtilegasti völlurinn til að spila á, út af hann kemur krafið niður. Svo hef ég líka bara hert að grasið þarna sé mjög gott, eða var allavega. Og auðvitað ennþá. En Tottenham meðan þú hugsa þetta þá ætla ég að spila þetta hérna fyrir ykkur því að Tottenham og Manchester City að fara að mætast í FA Cup. Michael Brown is also looking at the angle here. Is it going to be Seager or Brown? It's Seager again. Poyet. Well, the goalkeeper had 2 saves to make. And well done, Arne Arason. Well done, Árni Arason. Þetta var Árni Gautur Arason. Já. Munu eftir þessu. Þetta er svakalegt. Þeir voru aðna undir og Joey Barton með rautt og allt svona og Arason bara bjargaði þessu. Ég náttúrulega var og einn harðasti Árna Gauts. Arasonar maður. Hann var náttúrulega bara, þegar ég bý út í Noregi þá er hann bara góðsögn. Þá er hann búinn að vinna þetta hvað með Vålerenga og Rosenborg. Fæði sér þetta múf og bara plummaði sig sko. Heldur betur. Já, bara plummaði sig. Svakalegt. Og hann fór á kostum þarna, Erling Haaland er ekki tilbúin, James Maddison er tilbúin, þannig að það er svona, það er blikur á lofti fyrir Tottenham að leikmenn séu að koma tilbaka. Þessi draugagluggi, ég held að Radu Dragosín sé einu kaupin í gluggan. Já, hjá Tottenham? Nei, bara yfir höfuð bara. Já, ok. Einu kaupin, einu staður þess að einhverju semli peningar á að fara á milli liða nema einhver lánsfé og eitthvað slíkt. Og náttúrulega Hákon Ragnar Valdimarsson. Það eru svona stóru. Já, en er það er ekki confirmed? Nei, það er ekki confirmed. Það er svakalegt. Mjög lélugur gluggi. Ég held að hafi margir búist við, og náttúrulega, já, Calvin Phillips er náttúrulega lán, þannig að það er ekki peningar að fara á milli. Ég held að hafi margir búist við því, en er þetta ekki bara þetta financial fair play? Jú, það er ekki spurning. Menn eru hrættir og hérna þú er ekki einhvern veginn að gera neitt. Og svo kemur Seferín í vikunni og hræðir ennþá meira þannig að ég get alveg mjög vel trúa því að það sé erfitt að versla í þessu umhverfi sko, Jón, þú ert á nesinu býrð á nesinu, þið get ekki haldið þorrablót, en þið virðist geta búið til markmenn. Já, það er það sem hérna Rámdýr er dýrasti markmaður okkar Íslendinga, hann Hákon. Sko, veistu ekki hvort að Grótta fá okkar meira heldur en þessar klassísku sjálfón eða, þú veist að því að nú ertu orðin innstimaður í búrið þarna hjá Gróttu? Já, fólk var alltaf vonandi að myndi gangi gegn upp á Þorvalblótið, skilurðu. Þetta væri klárt, en þú veist, það fór ekki, þú veist, nógu tímalega í gegn, þannig að þá þurfti að presta og en ég náttúrulega hef ekki hugmyndum. Nei, en þú veist ekki hvort að sé hvort þeir að fengi eitthvað meira eða eitthvað slíkt. En ég skal spyrja. Mér skilst að þetta séu 30-40 milljónir. Fyrir Gróttu? Já, mér skilst að þetta sé meira heldur en þessi klassísku, 4%. Ég held að þetta sé nær, 10% með eitthvað svoleiðis. Að Grótta hafi samið þannig. Klókir samningamenn hana. Mér skilst að þetta sé slatta peningu sem er að koma hann inn í Gróttu. Já, það er... Og þeir eiga líka bara fyllilega skilið, það er bara vel haldið á spilunum og þessi kynslóð sem að kemur hann upp hjá Óskari Hrafni að bara, þú veist, Orri og Hákon þeir geta haldið áfram að skila í kassanum. Heldur betur. Það borgar sér stundum að spila á úgustrákur. Já, sannlega. Og ég meina á nýjasta dæmi, Tommy Jó og fleiri. Þannig að heldur betur. Grótta er að gera þetta vel. Thomas og Kaffi Krús, hann ætla að fá auðlýs eitthvað segja stórbjór sem stórbjór, en Arsenal er ekkit í FA Cup. Þannig að, Tommy, sorry, ég get eiginlega ekkit haft þig með þessum þetta. Sorry, kallinn minn. Chelsea, Aston Villa er einn af stórleikjónum. Þeir ekkit í Þeir ekkit í þeir elstu virtustu, eins og þú kallar þetta alltaf. Ég er alltaf að segja það er þessi leikur á sunnudaginn, Jón, West Brom á móti Wolves, The Black Country Derby. Algjörlega.
Þetta ótrúlega, við erum skemmtilega að koma inn í það á þessu augnabliki út af því hvernig þeir eru búin að vera að halda á spilunum undanfarið skilur mig það er alveg hárrétt þekkjum allir þess að sögu á Vestbrom Haldið Erik ten Hag verið rekinn ef hann tapar á móti Newport County Þetta sé kannski óþarf að ræða það þannig að tapar ekki á móti Newport Country en það er því, já, ekki Þetta er klopptæki Nei, ég meina erum við ekki alltaf að tala um að vera ekki reaktífir að ég meina ef að United er með þjálfaran kláran að þá væntanlega bíða er bara eftir lélegum úrslitum hjá honum til þess að geta reikið hann Hvaða þjálfar ætti það að vera? Enginn sem er eftir í hug Nei, ekki með þetta Ekki neitt Óli Gunnar Já, ég meina þeir gæti alveg farið í einhverja endurkomur Óli Gunnar eða Mourinho eða eitthvað en ég varst að gera það ég held að þeir sé að bíða eftir stærra nafni Það var allan áhugavert þetta allt saman við ætlum að tippa á þessa leiki tippum á þá núna Heldur betur tippa á þetta með Guðgút Já Yes sir Yes sir Gunnar Birgisson tippar og vel valda leiki Tottenham Manchester City Þetta endar 1-1 í venjulegum leiktíma og annar leikur og þar vinnur City Everton Luton Everton vinnur það 2-0 Liverpool Norwich Liverpool vinnur það 3-1 Ég hugsaði 3-1 mjög góð úrslit Blackburn á móti Ryan Reynolds og félögum í Wrexham Íslendingurinn Jón Dahl Tómasson og Arnór Já Vákamar heldur með Wrexham en ég held að Blackburn verði ofstór biti Ertu einhver Hollywood-sleikja eða? Nei, mér finnst það bara geðveik saga frábært Já, nei, þú þólið þetta náttúrulega ekki að Ryan Reynolds sér að alltaf tiltur og Já, þetta er bara Ég hef ógeðslega gaman að þessu Erðu Nígería Kamerún? Ég held að Nígería taki það 1-0 á 9001. El Clasico, Senegal Fílabeinsströndin Já, þetta er leikur sem að margir hafa beðið eftir Ég held að Fílabeinsströndin koma svona haldrand inn í þetta þannig að ég held að Senegalandi taki þetta Senegalandi taka þetta ótrúlega dæmi að gerast í Afríkukeppni Fílabeinsströndi heldur þau að vera úr leik rákuð þjálfana sinn, svo komast þeir óvænt áfram og eru núna að reyna að fá kvennalandsliðsþjálfara Frakklands lánaðan í leikin það er að segja Harf Renard, þetta er hann glæsilega mann Það er svoleiðis? Já, ok Bíddu Þetta er geggjað Þannig að segja það þess aftur Þeir ráku þjálfara sinn og er að reyna að fá Herver Renard í staðinn Já, að reyna að fá hann bara lánaðan út keppnina Í staðinn fyrir að segja bara, herðu, sorry við bröðumst aðeins svo fljótt þú náttúrulega þekkir alveg hvernig allt virkar Já, hann er bara, þeir ætla að reyna þetta að Kaupin ganga aðeins öðru sem fyrir svo á eyrinni þarna Já, þetta væri ekki gaman ef allur heimurinn væri alveg eins Nei Er það, eða væri það skemmtilegur heimur? Nei Er þetta þá bara einhver kit manager annað sem tekur þetta eða? Ef það gengur ekki að fá lána eða? Já, það verður bara einhver að taka þá við sem að Þannig að verður gaman að sjá hvernig þetta endar hjá þeim Við ætlum að spyrja minn mann Jón Jónsson spjörunum úr Það hafa heldur betur hrunið inn spurningar hingað Í spurt og svarað með mínum önum í Æsver þar sem prísinn er fer Er einhver frægari á Íslandi í dag? Auðunblöndal, já Við tökum hann alltaf út fyrir söga Blöðurinn saltar hann Samt með virðingu En blöðurinn saltar hann Svo það sé á hreinu Það eru fullt af skemmtilegum spurningum og ég bað leikmennum að vera kurteisir og þeir eru það alltaf þeir eru beðnir það Alltaf grínarar sem að slá líka í gegn Já Og hvaða leikmann varst alltaf með í vasanum, spyrir við það Hvaða leikmann var svona easy fyrir þig? Það var Óskar Hauksson Náttúrulega sterkari Já, þú veist Og varst náttúrulega drullu fljótur Bara að horfa á boltan, skilur Maður þarf að horfa á boltan Sko Nú hvað notar á skóm, spyr Brynjar Ásgeir Guðmundsson 47 Það er svakalega, 47, þannig að þú getur þú þá farið að keypta eitthvað svona eða kemur eitthvað rosalega drip drip í hurra eða eitthvað og eitthvað online raffle eða eitthvað þú veist, þá getur þá ekki til neitt á þig Þetta er sko svolítið sagan þetta var, þú veist, þegar seasonu var að byrja og svona, strákarnir voru að koma alltaf í 9 ég held að, ég fæ mín eftir 3 vikur alltaf sérpanta En þeir alltaf illt á hérna í Sko, í vinstra megin, vinstri er aðeins stærri
heldur en hægri Sama ég með. Já. En þú veist, hún eiginlega orðin það stór og ég bara hef aldrei náð almennilega að nota vinstri skilur, Þetta eru- ég get svona gert eitthvað drasl með henni skilur Kevin Durant fætur á hennu sko. Já, Galið Þetta er skemmtilegt já, Maður sjá fætuna Hér er fræg mynd þar sem að þú ert að láta línuvörðin heyra að þú, Arnljótur Ástónsson og Steini Halldórs, hvað gekk hérna á, spyr Jenny Sevas. Já, þetta er, sko, svo ég fari hrætti við sögu, allt í hennu er ég ekki í liðinu þarna, man ekki okkur, Gunni Odds var ekki með mig í liðinu. Ég fór út eftir fund og kastaði steinum, það vissi það reyndar enginn, en ég var svo pirraður, sko, ég var kastandi steinum einhvers staðar. Þannig ég kom svolítið illa tjúnaði síðan inn á brýt af mér og fæ hérna, nei já, ég brýt af mér og þeir skora og þeir aukasminni, þannig að það var ég ennþá meira pirraður nema hvað, og svo jafna þeir fjölnir eða eitthvað en ég gat ekki varist af því að Simmi sem var í FH, Ástórsson hann var búinn að toga, eða nei, það var Óli Johnson sem var með mig á Colgate samning hann togaði mig svo mikið niður einhvern veginn í einhverju föstu leikatriði ég gat ekkert gert, nema hvað, engin dæmir af það þeir skora og allt og þá fór ég í dómara, hvað ert að gera það er gult hleyp þá einhverju hluta vegna í línvörðin og ætla að reyna að fá okkur úr honum það er annað gult rautt út á Það er bara gleymist sko. já, en þarna er maður líka að læra Það er að læra. Já. Og Það er bara það sem lífið er herðu, þú fóst í skóla til Ameríku. heldur betur Er það besta ákvörðin sem þú tekið? Já, klart mál, Boston University þetta var, já, bæði bara upp á lífið sjálft, að stækka sjóndeildarhringinn og það var líka bara gaman að vera í svona öðruvísi kultúr hvað var að fótboltan og þú veist, maður þurfti líka að taka smá ábyrgð sjálfum sér, þú veist, að því að áður maður kom heim, þá var ekki season í gangi, þannig að maður lærið líka það svona, herru, þú eru að drullaður og gera hans auka og vera klár og náttúrulega frábært nám og ég ætla síðast en ekki síst eins og ég segi, þetta með lífið, þú veist, ég væri ekki í tónlist eins og ég hef ekki farið þarna, því að þarna þorir maður einhvern veginn að setja öll spil á borði sem endilega kannski þorðir ekki sem einhver úlingur hérna á Íslandi, skilur Komin í nýjan kultúr Já, Já, það er showcase helgina hjá Soccer and Education Yes, sir. þar sem að Brynjar Benediktsson mun fara á kostum með alls konar brandara veit ég fyrir og svo verður leikurinn og svo ætlar hann aftur að vera með eitthvað stutt prógram eftir leikin okay. Prógram fyrir og eftir Eftirleik Ekkert halftime show Nei vera sko. Sko Wow, það eru svo margar spurningar hérna Já, ég bara kottu með það maður. Ég er hérna fyrir ykkur Á FH Stephen Lennon inni eins og blöðurinn myndi að orða þetta Á hann inni Eiga FH-ingarnir Stephen Lennon inni Þú veist að því að hann sagði alltaf að Tottenham mætti Gareth Bale inni Já, Þú veist eins og að væri bara einhver örugg innistað sem var þetta að ná í Já. Eiga FH-ingar Stephen Lennon inni Sko, það mun þá koma í gegnum annan flokki núna, það þegar hann farin að þjálfa þar og ég heyri sko svakalega ánægju hjá strákunum og hann mun kenna þeim eitthvað svakalegt og þeir koma ennþá sterkari inn en ert að meina upp á hann setja einhver mörk eða þannig inn á vellinum Já, eða bara eitthvað þú veist, þetta hann er ódreiknarlegur Hvor er meiri góðsögn í FH, Óli Jó eða Heimi Guðjóns? fyrir mínan parta Heimi Guðjóns en Í alvöru? nei sko býta eins, það er samt bara af því að Óla var svo drullu saman mig sko, hann var svona ég er að koma upp þegar hann er þjálfari hann var bara með einhverjum fundi og var ekki svona ára á mig sko og var bara eitthvað svona fíkt í einhverju dóti á borðinu skilur, og bara svona ætlaði að senda mig bara í eitthvað lið einhver stað sko og ef það ekki verið hérna konungurinn Atli Heitin Eðvaldsson sem hefði dreigið minn í Þrótt sko þá hefði ég bara ferillinn fjarað út sko Kendi Atli Eðvaldsson þér að skalla Já, hann kendi mér allt líka bara Ég hef síðan kenna mér að skalla Já, hann algjörlega sjá mann og bolta og allt þetta maður þetta grínast Sko, þú tekur núna Heimi Guðjóns aftur í FH Já Hefur þú trú á endurkomum? Þú veist, ertu comeback maður? Þú veist, í tónlistu og öllu Já, svakalegu comeback-strókur algjörlega sko Þú sérð bara eins og æskaðsæventýrið þetta er basically comeback þó að við höfum ekki verið þetta er comeback af þessu sem að var áður og þess vegna gengur það vel sko Þið líka sáu að í aprilmánu hafði Backstreet Boys komið hérna eða The Boys Það var reynda bara alveg óvart við vorum byrjaðar að bulla Við vorum byrjaðar að preppa Nei, svo fer maður á Trolls 3 í bíó og það fjallar einhver endur komið á einhverju boybandi líka og ég er bara, hvað er að gerast? Boyband árið mikla Hvort viltu vastegsbólur eða gerdegsbólur? Vastegs alltaf Hvor brassin var meiri kongur í Þrótti? Er það Ísmael eða hérna
Hvað heitir hinn? Ég maður það ekki bara, Rafael, nei, getur það verið? Nei. Hvað er hann mér? Það var Ismail Já, Ismail var kong Og Bíró Já. Þetta voru brassatir Það eru geggjaðir sko Þessi þróttartími var aðeinslega Þetta var oft sem ekki bíó sko Þú veist, þetta var eitthvað svona menn að koma bara djamminu í reit og eitthvað svona það var alveg Það eru borga miljóni í sekti að vera með gular tennur og andfúll næstu 3 ár Vá, ég tek miljónuna bara alltaf Miljóni sekti Já, ég meina Það eru 3 gig Þú veit líka, já 3 gig, já Ég tek að það Milsanovic Hvað eru bara margir frænduðínir í besta liði F-fórsjóðunar? Hvað eru margir? Vá, það væri nú hægt að týna Ef þú veist þú ætlar að velja á bestu, hvað heldur þú væri með marga frænduðínir? Já, bara bestu, ég get alveg sett Halldór í markið, það ekki, og Vitta inn á Nei, ég er að byrja að gera þetta með hjarta Já, þú veist Já, ég meina, Bjarni og Davíð eru alltaf að þinni Hjörtur Logi Valgarsson, þú veist, hann er frændi minn, sko Hann er Vá, nú er svo hrættur að gleyma einhverjum, sko Hver er mér að gleyma hana? Ég sett, já, þú veist, Addi Vitt Já, ég má ekki gleyma því Það grínast Hann væri þarna líka Þú veist eins og nú hafið þið allir eiginlega unnið hérna málm í försýtunni nema Frikki Þú veist þegar þið eru að deila tímanum, lifta málmi vinna málm, þú voruð Íslandsmeistari bikarmeistari og allt svona líður þá Frikki aldrei eins og hann sé aðeins út undan Nei, hann lokkar sér bara inn á Spotify og sína okkur tölnar Já, fer yfir gögnin Er það hans málmur? Það er bara alltaf, skilur, það er bara ekki veittur málmur í því Nei Þú veist, þannig skilur Jú, hann er unni eitthvað svona, hlustendavelun Já, það er málmur En þú veist hvað ég veit samt Já, en hann er ekkit eitthvað fúll yfir í að hafa ekki unnið málm Nei, ég bara þú veist, þetta bara bauð ekki upp á það var nýjan voru erfið og þú veist Hann hefur skapið í að vera fótboltamaður Já, algjörlega og hefði getað náð sér orðið góðu leikmaður Já, en sko þjóðin hefði mistað svo miklu Já, af því að meðan ég var í fótboltanum þá var ég ekki að fara í alla bæina og vera eftir miðnætti eitthvað staðar þá ertu að setja inn skiluru þá ertu að fara lengst inn í sálina á fólki skiluru og þess vegna síðan mörgum ára setna er fólk ennþá bara að hann tekur hlið við hlið yes, þetta er lag sem hann spilaði þarna Algjörlega skiluru, þannig að þetta er allt svona you win some, you lose some You win some, you lose some, einstakur tónlistamæður þarna á ferðinni Hérna er með handa konuðinni Hætti þessu Dóttum fútból, bolli Hér er handa ykkur Ég vil svona bolla Þetta er geðveikt Förum í El Grandi með Pólsen Maður kemur hérna klifjaður út úr þætt Jón Jónsson var og er gestur Dr. Fútból Jón Jónsson með tónleika í Háskólabíó í næsta mánuði konundagstónleikana þar sem að ef þú notar kóðan DOC það er alltaf þannig að ef menn ná að væla þess inn í þáttinn þá þarf ég alltaf að fá eitthvað í staðinn ég segi þá 20% hann segja á flott 5% nei 20% ef þú kemur ekki og það var kvittað 5 minútur í þátt svo byrjaði þátturinn og Jürgen Klopp ákvað að hætta og eiginlega ruðlaði öllu prógraminu mínu af því að ég var bara með hugsun þetta og þína góðu nærveru Takk, sömuleiðis Herðu, Hemmi sem að er kóngurinn á Pólsen ég var að hlæja öðru Já, fyrir ekki Hemmi, það er bara bullamanni, hann er bróðir Ívars Guðmundssonar Já, það er svo leið Hættu þessu Ertu ekki að grínast? Nei, Hermann Guðmundsson og Ívar Guðmundsson eru bræður Staðfest Já, ég er að pæla að fara að brjóta rúðuna mín en eftir bara til þess að ég geti farið til hann sko Það er margir gert það en hérna honum þykir óbúslega vænt Haukana Það er svo leiðis Já, hann er einn af þeim Það eru Haukarnir eiga ákveðin staðjum og ég ætla að fá leikmenn sem hafa spilað fyrir Hauka Jón, þú ert eldri Já Þú byrjar Hann var með mér í Þrótti Kristján Ómar Björnsson Já, jafnaður minn Skólamókull í dag Já Gunnar Hérna, minn uppáhalds frá upphæði það er Björki Steff Já Vá Það er minn uppáhalds Haukarar Maður hugsa líka um einhverja F-fæðingar sem hafa farið hérna Já Og farið yfir lækinn Já, sko Jón Gunnar Gunnarsson Jón Gunnar Gunnarsson Jón Gunnar Gunnarsson Það er þá minn næstu uppáhalds það er Ásgeir Ingólfs Já
Ég fer í Brynjar Gesson. Já, Guðjón Pétur Lýðsson hann á já, tímabilinu. Guðjón Pétur Lýðsson. Hilmar Trausti. já. Sigurmund Hreiðarsson. Okkar besti þingmaður Ágúst Bjarni Garðarsson. Herðu, ok Hann var í Haugum. Hann var í Haugum. Já. Spilum El Grande í boði Pólsson. Nú nefnilega vandast málin. Ég var bara með þessa og svo svona Hélst að Jón yrði tómur ég held að þetta er búið núna sko. Já. Ég á nú fleiri. Ég bara veit ekki hvort er meistaraflokksleiki. Rosa margir, þú veist Andri G. Gunnars á hann meistaraflokksleik fyrir Hauka. Efastu það, þú veist Sali hefur Porsa spilað hann einhvern veginn fyrir Haukana. Nei, ég efastu það. Þetta er svo lélegt maður. Herðu, gefðu mér 3. já, herðu hérna Ég veit að Jón átti fullt af mönnum inni. nei, það, aftur mikið það Það er svo mikið að Hilmurum sko, þannig að Hilmar Geir Eiðsson var einn. já, Já. Hvað Ég hét sagði aftur? Hilmar Trausti og... hvað hét aftur markmaðurinn sem að fór úr stólunum í Haukana, hann hét hérna bandarískur. Já, einmitt, ég veit hver það er. Alveg búin að stengla. Ég veit nákvæmlega hver það er. Og síðan í Stjörnuna. Fór sinni Stjörnuna. Algjör toppmaður. Já. Þú nefndir Sali Heimi, átti Ísöldi Daði ekki leikið þarna? Jó, og ég meina Daði Lár fór þarna. Já. Brynjar Benediktsson fór þarna. Guðmundur Viðar Meti fór þarna. Jesus Kristur. Ég meina Óli Jó spilaði náttúrulega með þeim. Siggi Alla spilaði með þeim. Heyrðu, fór Gummi Sævas ekki eitthvað hérna yfir líka? Jó, hann og kisti merkið. Já, kistimerkið. Og Sverri Garðarsson. Já, hann á líka leikið fyrir Er Hauka. það? Jesus Kristur, jú, hann á leikið fyrir Hauka. Það er 100 pjö, sko. Guðmund almáttugur. Er ég í ruglinu það? Á ekki Tryggvi Guðmunds leikið fyrir Hauka? Tíki nýju. Já. Þið er ekki vissum það. Það er Sverri Garðarsson er hárrétt. Ég átti svo mikið inni sko. Og nóinni. En á til dæmis Andri Geir, á hann leikið fyrir Hauka? Nei, hann á fyrir íhá. Hann á fyrir IH, já, ég kannski að rugla saman. Þeir spiluðu ásvöllum. Þeir spiluðu ásvöllum. En Jón er mjög vel að þessu komin. Ég hefði nú ekki getað að fara djúpt þarna, sko. Þetta er líka bara fínt fyrir mig upp á, þú ert búin að vera svona greinandinn í þættinum og ég er meira svona bara að horfa á okkur, þannig að fínt að ég komi með eitthvað teikana. Komum með glæsilega greiningar hérna við og við. Já. Íslands og beikarmeistarinn Jón Jónsson. Það fyllist rattinn á tix.is, nýtið ykkur það, konundagstónleikana, einn af eftirlætis svona ef ég myndi powerranka lýsendur þá væri talan á Gunnari Birgissyni skærgræn þessa dagana. Hann hefur unnið sér í hug og hjörtu landsmanna yfir handboltan. Takk fyrir minn, takk. Verið þarna á RÚV 2 og blómstrað þar. Tekið eitthvað á RÚV.is líka. Og eitthvað á RÚV.is sem góð manneskja sem einhvern veginn vilja spara vaksa ásmegin þessar mundir. Algjörlega. Strókar bóndadagur, bara örstudagur endi þetta, hvað ætlaði ekki í kvöld? Sko, hérna, kona mín er erlendis, allt í lagi, en hún sendi hlakka til að degra þig, sagði hún. Sendi það. Fór hún út á það? Já, sko, ég er náttúrulega með tónleika konundaginn. Tattur hnífinn og bækinn á. Hún er bara þetta payback á henni, skilur. Já, það þarf að kvitta. Já, þannig að það er púðusykur, 2 sýningar í kvöld, uppistand. Ég er mitt hérna, þetta er svona nýmóðinsbótadagur, við erum að vinna, við erum báðir að vinna. Ég er með Þýskaland, Danmörk í hérna, það er undanúrslit, seinni undanúrslitaleikurinn í kvöld, 1930 á RÚV en maður byrjaði daginn vel, það var gjöf og fínir í, Gjöf og fínir í. Mín sagði bara, ég hlakka til að degra þig. Já, það er nú ekki amalegt. Nei. Ég ætla bara að þóra á blótt. Þegar maður er gamall, það er ekki... Er það kóp? Já, það er ekki nema 2000 manns, þetta er stærsta þorrablót í heimi. Sko, 2000, er þetta ekki fyrsta kóp, sko? Er þetta ekki 2500, þú veist, er þetta ekki farið að nálgast 3, held ég? Já, þetta er stærst í heimi. Já, en það er öll fífan undirlögð. Þetta er ekki eðvitt. Stærsta þorrablót í heimi. Þið gáttu ekki greiði Jói Múlakaffi. Já, búin að græja. Það er galastemningarna. Já. Það er rosa gaman að skemmta þorrablótum, af því það er allir að horfa á mikill fókus. Já. Allir einhvern veginn bara og þú getur komið langan díalekt. Já, alveg, helst tala mikið. Langar ræður eiga hvergi betur heima heldur en á þorrablótum. Veistu hvað, ef þú væri til í einhvern þjóðutíð í Vestmannaeyjum 11 á stóra sviðinu, eitthvað svona, heyrðu,
Það spila fyrir ykkur þetta lag sem að ég hef ekki spilað áður. Þetta Já, svona aðeins í akkurat. rólegri Já, já. kantinum og persónulegt. Það heitir Februar. Já, og bara taka eitthvað lag í góðar 4 mínútur. Já, það myndi hitta í mark. Það er Það geðvikt. er ekkert verra þegar menn fara í bílíðarnar einhvern veginn. Já, þessum augnablikum. Já, heldur betur. Þetta er einmitt, það er að finna við þína tónleika. Það eru alliðar only. Já, það er svolítið svo leys. Já. Sko, það Fæ ég dansa? Já, ef við bara handsala það hér og nú, eða? Sko, af því að ég er oft kallað kongurinn í eigum af því að Já, á þjóðutíð og ég veit. teki bara yfir eiguna. Já, Herðu, ég veit hérna, það. það er sko þannig að hér er aðalsvið, svo er eitt dodgy svið hérna aðeins lengra sem þú er ábúinlega aldrei þurft að spila Litla á. svið. Já, Já. vel dodgy svið, bara einhvern veginn og nema Trabant voru að spila þar. Það var ekki besta dodgy sem ég Geðveikt. það voru ábúinlega svona 20 hættulustu menn landsins, Já. alltaf að garga á Trabant að byggja Nasty Boy. Já, tilbúinur. Það var eina lagi sem við vildu heyra. I'm a little nasty. I'm a nasty little fuck. Það var eina lagi sem við vildu heyra. Geðveikt. Ég var bara svona shit, svo fóru þeir í bílhliðarnar sínar og ég bara þeir eru að fara að drepa mína mennið í Trabant sko. Já, En þá bara settu þeir aftur Nasty Boy á. já. Þú veist að þú veist, ef þú lendir á þessu sviði Já. það er yfirleitt bara ég og nokkrir Sko litla svið í rapplæðin okkar frikka, þá erum við með shoutout á hvernig er þetta, shoutout á Tríkott, shoutout á Dans á Rósum. Þetta eru tvær svona alvöru sveitir sem eru þarna mikið sko að spila. Já. Shoutout á Tríkott, Túborg TV, shoutout á Dans á Rósum. Það var einmitt Pollagalla kall. Já, það var einmitt einn úr Tríkott sem á þarna þessa frægu Túborg. Já, þess að við kemur Túborg TV. Já. Ból þakkar fyrir sig. Við verum hér aftur á sundarskvöldið þar sem við gerum upp helgina. Þetta Afríkukeppnin sem að minn fókus verður á, en það er FA Cup helgi. Hvað gerum við þá? Þá sinnum við fjölskyldunni. Förum með börnin á Amerikastæl í keilu og í bíó og gefum shake og kíkjum á handbolta. Sæl, Jón, takk kærlega fyrir að mæta og Guð blessi. Takk.